Wala naman eh. Very good name. Peps. Wow. Wow. Yay. Favorite sabi mo. Popsicle. Wow. Wow. Ano ka mo mag-swim? Swim na? Wow. Kuya oh. Popsicle. Yay. Yay. Apa ya? Ay, math subject. Wow, ang galing. Basti. Kuya, tago ni Didi oh. Basti. Video ka ni Daddy oh. Kiss mo nga si Daddy, dali. Kiss mo si Daddy, dali. Kiss mo si Daddy, dali. Kiss. Suplado.